5 fakta hewan. Ada yang tidur 3 tahun, tanpa makan. 1. Ular. Ular mendengar bunyi bukan melalui lubang telinga, tetapi mendengar bunyi-bunyian melalui rahangnya. 2. Katak. Katak memiliki lidah yang tumbuh dari bagian depan mulutnya, inilah yang membuat katak mudah menangkap mangsanya. 3. Albatros. Albatros dapat terbang sepanjang hari tanpa mengepakkan sayap sekalipun. 4. Siput. Siput merupakan hewan yang unik, siput bisa tidur selama 3 tahun tanpa makan. 5. Burung unta. Mata burung unta paling terbesar dari hewan mamalia lainnya. Ternyata, mata burung unta bahkan lebih besar dari otaknya sendiri. Jangan lupa like dan subscribe untuk info menarik selanjutnya.